Mi wyszło 5. A mi wyszedł stary po mleko. 5 lat temu. Ile ci wyszło stopni kąta alfa? 36 stopni Celsjusza. Ja. Pan Tomasz ma 40 lat, a urodził się 17 lat temu? To będzie 20. Oj, nie ma takiej odpowiedzi. To 18, bo najbliżej jest. Oblicz pole koła o promieniu R. R to litera, a nie liczba. Sama se to licz. 3 metry leny plus masa kota Antka równa się objętość Pitagorasa dzielona przez liczbę mieszkańców Chin? Co? Nie wiem, ja to wszędzie 0 piszę. Może coś trafię. Oblicz masę trzeciego księżyca na Saturnie, wiedząc, że kot Marty zdechł 2 dni temu. Ja strzelam, że 7.